Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana wendee na kũtinda nesa, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ saa 7 sya mũthenya, masaa ma Avilika yumĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo. Ĩndĩ ũmũnthĩ nĩ wa katatũ, matukũ 4, mwei wa mbee, mwaka wa 2023. Nĩenda yu kũthokya vaa nĩ ũmanyĩthye kĩla kyakĩtĩka na kĩla kĩũvaniwa ũkĩtĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, mũno mũno ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba na nthĩnĩ wa iwanzanĩ, tũmanye maũndũ ũndũ makwĩthĩwa maendee. Tũneenany'e kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao, Facebook nĩ Mũtongoi TV, nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, na nthĩnĩ wa Twitter nĩ @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku. Na twĩambĩĩa nĩ kana Ngavana wa kaunti ya Siaya, James Orengo, nĩwamũkany'a mũnini wa President Rigathi Gachagua aeke kũlikĩlĩĩla ũthũkũmi wa kaunti ya Ilovi kwa mawendi make ma kĩ-mbaĩ. Orengo ewete kana ngavana wa Ilovi, Johnson Sakaja, asakũiwe nĩ ene nthĩ ma mbaĩ syonthe kuma ku Ilovi, na nĩwaĩle ũnengwa mwanya athũkũme ene nthĩ ate ũvũavũanw'a. Kwĩanana na Orengo, nĩ kana ethĩwa Sakaja ena maũvalũku, aĩle ũlũngwa nĩ President William Ruto, ũla nĩwe mũtongoi wa kyama kĩla kyamũnyuvie kya UDA, ĩndĩ ti Gachagua. Deputy President amekosa adabu. Amekosa adabu kabisa. Na nasema amekosa adabu kwa sababu kiongozi ya County Government of Nairobi City ni ndugu yangu Sakaja, kijana shupavu sana, na yeye pia alipata kura kutoka sehemu zote. Kwa hivyo, kama kuna shida katika Nairobi, Sakaja can only talk president to president, Ruto to Sakaja, not Ruto's assistant, kwa sababu katiba ndiyo imesema vile Mama Elsie amesema, the constitution establishes two levels of government which are distinct, and katiba pia imesema ya kwamba we conduct our affairs with respect and mutual cooperation. Hawezi kulazimisha Sakaja kusema vile anataka ama kutenda vile ametaka. Kwa hivyo mi nasema ya kwamba kwa jambo ambayo imetokea, Sakaja is right and the deputy president is wrong. And we are not talking as people who are talking on any parochial or ethnic lines. We are talking on the basis of the Constitution of the Republic of Kenya that puts the affairs of Nairobi City County government in the hands of Sakaja. Under the Constitution, nobody can call to account the affairs of Nairobi other than Honorable Sakaja. Twĩtiana na sya Ilovi tũke Ũkamba, vala kĩlungu kĩnene kya amũika va nthĩ ya Kenya nĩkĩendee na ũlika ũtũmĩinĩ wa ndawa sya ũmila na mĩtuo ĩngĩ nthũku kumana na mwoo wa mawĩa na mabũmũ ma thayũ ala maendee na ũmũvinyĩĩa mwene nthĩ. Ũu nĩ kwĩanana na Reverend Noah Maũndũ, ũla nĩ mũtongoi wa maũndũ ma ikundi makanisanĩ ma AIC DCC ya Kasinga, kauntinĩ ya Masakũ, ũla wakũlya asyai mose kĩanda kyoo kya kũea na ũito na kũsũvĩa amũika kumana na itindo nthũku. Aneena kĩĩ kavindanĩ kala wavika ũmbanonĩ wa amũika mbee wa 200, ũla watwaiwe kanisanĩ wa AIC Kateve, nake Dan Mwongela nũvikie vo na atũmbanĩsya ĩ livoti. Kanisanĩ wa AIC Kateve ũla wĩ Kasinga, Ũkamba wa Masakũ. Vaa amũika mbee wa 200 mayũmbana vamwe kĩeleelonĩ kya masindano ma mbathi, kwĩka mathaũ, katĩ wa maũndũ angĩ. Nake mũtavany'a wa ũvoo mũseo kanisanĩ ũsu wa AIC Kateve na ũla ĩngĩ nĩ mũtongoi wa maũndũ ma ikundi DCC-nĩ ya Kasinga, ndaumbũla ũtalo mũnene wa amũika nũendee na kwaa na kũlika ũtũmĩinĩ wa ndawa sya ũmila nũndũ wa asyai kũlekeleelya syana syoo, ũndũ ũla wakosoa mũtuo ũsu vanene. Nenda ũkũlya kĩla mũsyai ũla wĩ na mũndũ wa mũika namanye kana vandũ vala vaseo va kũewa mũika na kũsũvĩwa mũika no ĩkanisanĩ. Kwoou nĩmũkũlya asyai onthe ĩvindanĩ yĩĩ twĩ na ĩvunga yĩasa nĩ kana mũsũvĩe syana syenyu na mũinenge o mawĩa na mũiisũvĩa na wendo na mwĩkalany'e nasyo nesa na ũĩsa ĩthĩai mũisungĩte nĩ kana syĩkalike maũndũnĩ mate maseo ma kũnyw'a ndawa sya kũlevya, sya kũthi itindonĩ itaĩlĩte, na kwĩka maũndũ ala matamwendeeasya Ngai. Ndata atongoi ma kĩndĩni mose ngelekany'o ĩno na kũmbany'a amũika vamwe ĩvindanĩ yĩĩ me ĩvunganĩ yĩasa nĩ kenda kũsũvĩa ũnĩ woo na kũendeea na ũmaĩa mĩsinginĩ ĩla yaĩlĩte. Twonie ĩseso yĩĩ ya kwĩkĩa lalĩ ĩvindanĩ yĩĩ ya ĩvunganĩ yĩĩ nũndũ wa ũtũngĩanĩa mũika kwĩthĩwa vandũnĩ vamwe, nũndũ tũvungĩte ĩvunga yĩasa, na kwa kĩtumi kyu nĩkyo kĩtumi tũsũanĩie nĩ kana twĩthĩwe na mũika vandũnĩ vamwe. Nake mũtongoi wa amũika kuma Kyanganga, Daniel Kyalo, ndakũlya mawalany'o ta aya maendee na ũtwaĩw'a nĩ kenda kwovosya amũika kumana na itindo mbathe ila itonya ũmanangĩa ũnĩ woo. Watata kũlilya ĩkomano thĩ, masindano aa maete vamwe, nĩmaete amũika aingĩ, na saanĩ isu twatindany'a vaa vamwe, nĩtwasũvĩanaa amũika, na wesa ĩthĩa itindo mbathe twavathanwa nasyo, na nũndũ wa ũthuthya amũika, nĩ kĩndũ kĩseo kĩetae amũika vamwe, ĩkamaĩa mĩsinginĩ ĩla yaĩlĩte ya Klĩsto, nĩw'o twenda amũika, nũndũ nĩmo atumĩa ma ũnĩ, methe mongamĩe Ngai, nĩkyo masindano aa ngwona me maseo na makaendee ũu, wĩsa ĩthĩa twĩ na amũika aĩlu. Ũu w'onthe wĩthĩwa kavindanĩ kala amũika na asyai maendee na ũkũlw'a maendee na kũĩmĩa mĩtuo mĩseo, o ĩvindanĩ yĩla ũtalo mwingĩ wa amũika ũendee na kwaa na kũlika itindonĩ nthũku. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Nzaũ ĩkanisa ya AIC Kateve ĩla ĩ kauntinĩ ya Masaku. Atandĩthya kũya kahawa sukari kauntinĩ ya Kiambu nĩmaendee na ũtalany'a wasyo ĩtina wa kũamũka ũmũnthĩ kĩoko na kwĩthĩa kũndũ kwoo kwa kũthũkũmĩa kwomboangiwe masaanĩ ma ũtukũ. Imwe katĩ wa syĩndũ ila syanangiwe nĩ kyoo kya silikalĩ ya kaunti ĩsu na ovisi wa MCA wa ward ya Kahawa Sukari, Kennedy Odhiambo, na ũla waumanĩa vanene womboi ũsu na kũnenga silikalĩ wa kaunti mĩthenya 7 ũndũ ũũ kũthĩnĩkĩwa. Ethĩwa ti ũu, vai kũĩva koti kwa silikalĩ ya Kiambu. Atandĩthya ala makwatie wasyo namo metũla mũtĩ kĩtonga kĩmwe na kĩla meũweta ta kĩkwenda ũtava mali ya mwene nthĩ. Na chenye kimefanyika leo kimetushangaza sana. Kimetushangaza kwa sababu hii si ubinadamu, hii ni unyama. Wangekuja, wangekuwa na ubinadamu, wangekuja watupee notice, tutoe vitu zetu zenye tunaona ni za maana. Wakipata tumepewa notice na hatujafanya kitu yoyote, hiyo sasa wangechukua hatua ya kukuja kubomoa. Hapo mbeleni nilikuwa nimesikia kulikuwa na mvutano, na ndio maana unaona wamekuja wameweka fence, lakini hapa kwa choo walikuja wakabakisha hivyo. Huko ilikuwa na mvutano, lakini ikifika hapa kwa choo hakukuwa na mvutano yoyote. Mimi ni mfanyikazi wa hii choo. Sasa kama venye imebomolewa hivi, mi sina kazi na vitu mingi zimeharibikia hapa. So ningeomba kama wataweza kuturejeshea, waturejeshee. Mojawapo ikiwa ni matanki za maji, vitu zangu binafsi zenye nafanyanga hapa kazi. Appealing with the county government, 'cause when you look at the map, this is a public land and it's a public property, and it should be utilized by the people and the residents of Kiambu County. So I wonder where is this country is going. Today at around 1:30 a.m., I received a call from the area MCA, that is Kennedy Odhiambo, that our only public toilet has been demolished by unknown goons. We came here, we drove here with my vice chairman, and we found the public toilet is already demolished, and also the office of the MCA. And call it this one as criminal because they are interfering with the public property. So mimi naomba serikali ya county government ya Kiambu waangalie, na ni kama mimi MCA wa Kahawa Sukari nimepeana 7 days. Kama tutapata solution ya choo ya Kahawa Sukari, hakuna tax yoyote Kahawa Sukari watatoa. Minista mũveanĩ wa ũĩmi na indo Mithika Linturi nĩwasya kana silikalĩ nĩkwĩthĩwa yĩimanya ũndũ aĩmi meana na kũkũlany'a maũvoo moo nĩ kenda kũmanenga mbolea kwĩsĩla mũvangonĩ wa silikalĩ wa mbolea ya ndĩvi nini ta nzĩa ĩmwe ya kũmokĩlya na kũmina nzaa vaa Kenya. Linturi easya kana mũvea wake nũkũthũkũma kwa vakuvĩ na silikalĩ sya kaunti nũndũ ũĩmi nĩwavikie na kũtiũkywa kwa kĩlungu kya 90 ĩũlũ wa 100. Na hii shughuli ya leo ni shughuli ya kuwafunza wale watu tunaita trainers of trainers, na wale tunaojaribu kutrain ni ili waweze kufika kule mashinani kutrain wale wengine, wale wataendesha shughuli hii ya kuwasajili wakulima wetu katika taifa letu la Kenya. Tumeona ni muhimu kwa mipango sawasawa, ili kujipanga kama serikali, kuzalisha chakula cha kutosha, kushughulikia mkulima kwa ile program yetu ya subsidy, iwe ni ya fertilizer, iwe ni ya mbegu, tuwe na idadi kamili inayojulikana ya wale wakulima wanataka usaidizi ama wakulima wale wanajishughulisha katika taifa letu kwa ukulima, aidha uwe ni ule ukulima wa miwa, uwe ni wa mahindi, uwe ni wa mchele, uwe ni wa majani chai, ni ng'ombe, ni mbuzi, ama nini yeyote ile, chochote kile kinahusikana na mambo ya ukulima, ili tuweze kujipanga kama serikali kuwashughulikia na kupanga kikamilifu ni vipi zile requirements zetu za mambo ya chakula katika nchi yetu tunaweza kupanga ili tukitumia wakulima wale tulio nao tuweze kuzalisha chakula cha kutosha. Tunataka kuondokea hii aibu ya kila wakati kuko na kiangazi, kila wakati sisi ni nchi ambayo inaenda kuomba chakula. We want to plan ourselves ili tuweze kuondokea hiyo aibu, na ndio sababu tunaweka mikakati ya kufanya mambo kama hayo. Wamefanya kazi mzuri na tumefikia hapa siku ya leo, and I'm sure na hii mpangilio tukiendelea namna hii, tutaweza kuwa na data ya maana ya umuhimu kusaidia nchi yetu, na serikali ikiendelea kutusaidia hivi kama ministry, we will make sure that we increase productivity and our country will be food and nutrition secure in the next 1 year, 18 months, because I'm sure na ile mikakati tulionayo tutaanza kuzalisha chakula hivi karibuni cha kutosha. Twa maũvoo meũkonia ũĩmi nĩ kana ve na vata mũnene wa kũkwata mbau aĩmi ma iia kauntinĩ ya Masakũ na kũmavetea mathĩna ala matheasya ũkwati woo. Ũũ nĩ kwĩanana na Anthony Mũnyoki, ũla wĩkwatasya nĩma ya kũthoosya yĩia, aielesya kana aĩmi aingĩ ma ng'ombe sya yĩia nĩmakũnĩkĩte mũno myaka mingĩ na kwasya indo syoo kumanwa na maũwau. Mũnyoki nĩwendekethya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ĩvikĩe kwongela matakĩtalĩ ma indo kũtetheesya aĩmi kwĩvetana na wasyo na kũvenwa nĩ angangany'a. Aineenea kĩkalonĩ kĩmwe kya ene ianda nthĩnĩ wa maviasala kĩvathũkany'o kĩlĩonĩ mbunge kya Kangundo, ĩngĩ nĩwendekethya vethĩwe na mũvango mũlũmu wa kũnenge aĩmi aa mĩkovo myaĩlu ya kũendeesya wĩa woo. Na nthĩnĩ wa sekta ĩsu, tuna gains, na twĩna challenges. Tũkeilĩte mũno, na kĩndũ kya mbee, Kangundo kũyaĩ ng'ombe sya ĩia kwambĩĩa savalĩ ĩno, na tisyo syaetiwe kũ society sya ĩia, sya kaawa, na andũ matendew'a kũkwata, na ĩvindanĩ yĩu syooka, ũĩmi wa ĩia waĩ na laisi, nũndũ twambĩĩa na itongwa nĩkwauangaa mũnango tũkengũ feeds ila twosaa processed feeds o kwa kĩnana, o kwa mũĩmi, syaĩ affordable. Lakini o with time syĩndũ nĩnavandie mũno, weethĩa ũĩmi wĩna vinya, ũkethĩa mũĩmi ũla waĩmĩie yu ndũkwata kĩndũ kĩ vala kĩ. Ũkethĩa ũkwata kĩnini, kana akaema ũkwata o kĩndũ. Ũkethĩa no break even. Kwa vu ndana make faida, ndana make loss, lakini ng'ombe yu ndio vuza ng'ombe. Na wasisya economic activities sya Kangundo ti nini ila itonya kwĩtha o mũndũ atonya kũ raise 100,000 plus. Kwoou nĩtũkũlasya mwĩthe mũtonya kũtũtetheesya ũndũ tũtonya ũkwata o affordable funding. Ũkethĩa mũĩmi e o vandũ ũtonya ũkovethw'a mbesa o na interest nini, nĩ kana wĩthĩe no aĩvĩkye mbesa isu ng'ombe ĩtanavikĩa kũtavwa, na ĩno nĩ ng'ombe yĩthĩe nĩwaendeea. Na yĩthĩa no a expand, akalatya o kalombe kangĩ kake, yu kakaĩvwa nĩ kaa kana ĩvwa nĩ loan. Ũmũnthĩ ũsu andũ nĩmathĩnaa mũno nĩ ĩla makwatwa nĩ mavata ma ũwau wa ng'ombe. Myaka ya navu tene, around 07 o kũka kũvika around 2012, twaĩ na veterinary officers sya serikali, ila syaĩ ya Robert, Doctor Komo, ala maĩ kwĩ ĩvinda yĩu melilikana. Ũu weethĩaa no tũthi ovisinĩ, tũketwa veterinary officer, na ng'ombe iyũka siyatendiwa, na wayĩthĩa mbee nũndũ wa kwĩtha tanewa serikali, tanewa trained professionals na mũndũ kũkwatya, na mũndũ ũtonya ũtũmĩa history ya ũndũ ĩla nũwau wa raisi, kĩndũ kĩĩ kyailyĩ ona, twakĩatendeie ona, kwoou, kwa ũu no tũtũmĩe nzĩa ĩno kũkwatya. Na kuma myaka ĩsu ya 2010 nĩtwĩthĩĩtwe na challenge yu, na yu kĩu nĩwĩsĩ nesa twaweta ũu kana nĩ kũmaanisha nĩkĩ affected production directly. Ĩ, nũndũ mũndũ ndeũkoa kwĩnyĩ nĩ ndakĩtalĩ ya ng'ombe, aiye mũvuko vau ambĩkanĩlye mĩkanĩlye, kala kasaũ nũkũsya kakw'e. Kana tio ng'ombe ya deliver, no mĩkombe yaĩle kwĩka, mwĩamũka kwakya mwĩthĩe ng'ombe tu. Na ĩndĩ nĩona nĩ saa 7 na ndatĩka 19, masaa maseo ma kwamba kũsemba ũthyũmũonĩ. Ngũsyokethya, nĩtha ngũsyokethya na livoti mwanya ĩũlũ wa ũndũ ĩlembeta ya Ũkamba ĩneethĩwe yĩketha nthĩnĩ wa silikalĩ wa President William Ruto. Ĩndĩ ndaendete no kũtambũa andũ ala maendee na ũtambany'a nakwa mĩtandaonĩ. Nĩona Benjamin Nyelele easya ngalĩko sya kũya Mũlolongo e nthĩnĩ vyũ, MC Junsado, Gabriel Kijana wa Pastor Mwene Chati e nthĩnĩ, na John Mwea Bombsheds, katĩkatĩ wa angĩ. Ana tũendee na kũatĩanĩa. Kwoou ndũkathi vaasa matukanĩ, ngũsyokethya ngewa yĩ mwanya. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Nĩ wa ũkomea. Komea ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na Twaĩlĩte transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided wĩthĩe vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩkw'ũ wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩa ona ũkatema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nĩ kĩtũngũũ kĩvandawa, na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa mũĩmi. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Ndatĩka 22 ithonokete ĩtina wa saa 7 sya mũthenya. Kalivu ĩngĩ nĩendee na kũmanyĩthya ũsakũani mũnene wa mwaka mũvĩtu. Namba nene ya ene nthĩ kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba manamũkũnĩie mũtongoi wa Azimio Raila Odinga kula sya ũsumbĩ, anini maimũkũnĩa president wa oyu William Ruto. O na ũu wĩ o vo nĩ kana Ruto nũnalikanile ĩlembeta yĩĩ na kũtuva amwe ma ala manamũkwete kw'oko. Nĩ kumana na kĩĩ vala Ũkamba ũnakwatie maminista elĩ, Alfred Mutua wa maũndũ ma nthĩ sya nza na mũnyanyae wa ũtalii Penina Malonza. Ĩngĩ aandĩki ana atĩnĩka Akamba nĩmanakwatie myanya silikalĩnĩ ya asola mevo, Jonathan Mweke wa mathaũ na Teresia Mbaika wa silikalĩ sya mũtiũũko ovisinĩ wa mũnini wa president. Kĩla kĩvo yu nĩ kweteela twone ndongoi ii syĩtethya ĩlembeta yĩĩ ata, na nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya kya maũndũ ma 2022. Kennedy Mũlinge atũmbanĩsya ĩ livoti. Syaĩĩsya. Aitũ mwĩ aseo, mwĩ aseo ĩngĩ. Nĩ ndambũka sya ĩvinda kũthi ĩla ĩngĩ isionĩ sya ndũanĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba ila President William Ruto watwaĩĩsye ĩvindanĩ ya campaign. Nzikayonĩ sya kũtila kĩlungu kya keki ya kula milioni 1.7 sya ĩlembeta yĩĩ ila syĩ mũisyonĩ wa kũthi kĩkavũnĩ kya mũsindani wake wa vakuvĩ Raila Odinga. Ĩtina wa ndongoi ĩla ĩkũmaa mũno ĩlembetanĩ yĩĩ na ĩla ĩngĩ nĩyo ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, kũtangaasa ta ũkũkwata mbau Odinga masembanĩ ma kĩvĩla kya ũpresident ũsakũaninĩ mũvĩtu wa mwei wa 8 mwakanĩ ũũ. Amemweka Kalonzo fitina ati Ruto ni adui yako. Mimi ni adui ya Kalonzo? Nimekosana na nini Kalonzo? Kuna mahali nimekosana na Kalonzo? Sasa Kalonzo amewekwa fitina, anakuja anasema mambo mabaya kunihusu. Lakini ni fitina ya hii mtu ya kitendawili. Tafadhali munisaidie tufukuze hii kitendawili, ndio tuokoe Kalonzo asiteswe tena na hii mtu. Please, leave Kalonzo alone. Leave Kalonzo alone. Yaani, tafuta kura zako bila kutumia Kalonzo. Ũsakũaninĩ ũũ, Ruto aiketha mbee wa kula 250,000 katĩ wa kula milioni 1.1 ila syakũniwe Ũkambanĩ, kĩla nĩ kĩlungu kya 24 ĩũlũ wa ĩana. Raila Odinga ayĩendeea kwonany'a ĩlembeta ya Ũkambanĩ wĩ kwake ĩtina wa kũkwata kĩlungu kya 75 ĩũlũ wa ĩana sya kula ii. Nthĩnĩ wa kĩla kĩnaonekie ta kwambĩĩsya kwĩvaasya ĩlembeta yĩĩ yĩla yeekĩiwe ĩvu ya kĩũteti nĩ Raila Odinga kwambĩĩsya ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2013. Ĩtina wa Kalonzo na Odinga kũseũvya ngwatanĩo ya kĩũteti ya kũkita kĩvĩla kya ũpresident ya CORD, Ruto ayoloota ateti kauta kuma ĩlembetanĩ yĩĩ maovisinĩ ma ũminista na andĩki atĩnĩka kũu angĩ movetye lainĩ kwolootwa. Tumekubaliana jameni? Mnataka kusikia Alfred Mutua? Ũla waĩ mũneeni wa silikalĩ ya president wa katatũ wa nthĩ ya Kenya, Mwai Kibaki, katĩ wa mwaka wa 2002 kũvikĩa mwaka wa 2012, mbee wa kũtw'ĩka gavana wa kaunti ya Masakũ kwa myaka 10, na ũla ĩngĩ wakĩlanĩilye kuma ngwatanĩonĩ ya Azimio OKA, na kũlika ĩla ĩseũvĩtye silikalĩ ya Kenya Kwanza myei ĩtatũ mbee wa ũsakũani wa mwei wa 8 mwakanĩ ũũ kũtwaĩw'a Doctor Alfred Nganga Mutua aituvwa ũminista maũndũnĩ ma nthĩ sya nza kana foreign affairs. Nyie Mutua nĩendaa kwa vala andũ maũsinda. Nyie naisye nĩũngamaa Kibaki, mwasya nyie Mutua nũaĩte Kibaki ndesinda, Kibaki asinda. Nyie Mutua nongama na Uhuru na Ruto, mwasya ũsu vai vandũ wendete, mwakũnĩa Raila, Uhuru na Ruto wasinda. Naasya ĩngĩ nĩũngama na Uhuru wa Ruto, maasya ye, NASA ye, NASA ye, NASA ye, Kavalũkũ NASA ye, mũndũ wa sinema NASA ye, na manasa. Nĩsĩ nĩw'aa mũyo mambĩta mũndũ wa sinema, nũndũ mũndũ wa sinema ndathelaa. Amina ĩmwe akathi ĩla ĩngĩ, ti w'o we? Ye nĩkũnie hesavu mbaitũ, andũ makwa ma Makueni, andũ makwa ma vaa Makĩndũ. Ye mũndũ wa chap chap. Nĩkie masavu naona mwana ũũ nĩwe ũkũsinda. Na nyie nĩendaa kwa ũla ũkũsinda. Ũla waĩ mũnini wa ngavana wa kaunti ya Kitui katĩ wa mwaka wa 2013 na mwaka wa 2017 na nũnokĩtĩie mwanya wa ndongoi ya mwaitũ kauntinĩ ĩĩ ũsakũaninĩ wa mwaka ũũ mwandu, Penina Malonza. Na kĩtũvũũ minista wa maũndũ ma ũtalii, maũndũ ma nyamũ sya kĩthekanĩ na syĩthĩo. Nĩtwona nĩtwaketha vanene ĩla twoona takwata waziri na advisor aka elĩ kuma Kitui me katika cabinet ya mũsumbĩ, na ĩndĩ twongela katika Ukamba region, cabinet atatũ me katika mesa ya mũsumbĩ. Ũũ, ĩĩ nĩ ndaĩa nene ĩla mũsumbĩ wanenge Akamba ma Masakũ, ma Kitui na ma Makueni. I, Teresia Mbaika Muloki. Ũvandanĩ wa andĩki ateneka kana principal secretaries, ĩlembetanĩ ya Ũkamba yĩikwata ana kaunti syonthe itatũ sya Ũkamba ioneka syĩ na mũndũ. Ũla ũnokitĩa kĩvĩla kya ũmbunge wa Kaiti kauntinĩ ya Makueni ungu wa kyama kya UDA, Teresia Mbaika, ainewa ũandĩki ũteneka ovisinĩ wa mũnini wa president na kũũngamĩa maũndũ ma silikalĩ sya mĩtiũko, vaa aitetheanĩsya na Julius Korir. Kĩla tũtonya kwĩka nĩ kũtetheesya silikalĩ kũdeliver wĩa ũla manathie ananchi, na department ĩno nĩ important kwa Akenya onthe, nũndũ nĩyo ĩlingĩte silikalĩ mũnene, silikalĩ ya mũtiũko, nĩ kana kũ make sure kana devolution nĩ ya work. Do swear that the information I shall give before this departmental committee on sports and culture. Ũla waĩ mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Ilovi katĩ wa mwaka wa 2013 na mwaka wa 2017 na wokitĩie ũngavana wa kaunti ya Kitui ungu wa kyama kya UDA, Jonathan Mueke, na kĩlilikano mesanĩ ya mũsumbĩ kwa kũnewa ũandĩki ũteneka mũvĩanĩ wa mũika na mathaũ vaa aitetheanĩsya na Ismail Madehi. Twenda yu tũtwae mathaũ grassroots kuma primary schools ya public, secondary school, yani grassroot football, grassroot volleyball, grassroot hockey, grassroot basketball, tuhakikishe, na grassroot rugby, tuhakikishe andũ maitũ nĩmambĩĩa kũthaũka mathaũ kuma me anini mũno vyũ. Veronica Mweni Nduva kuma kauntinĩ ya Masakũ, nake elototwa mũandĩki mũtũnĩka mũvĩanĩ wa ũthũkũmi kwa mwene nthĩ kana public service. Ũla ũtongoew'e nĩ ũla ũnaĩ mũmbunge wa Malindi kauntinĩ ya Kilifi, Aisha Jumwa Karisa Katana, vaa aitetheanĩsya na Amos Gathecha. Joseph Mugosi Mutavi nake aikwata ũthei ta mũandĩki mũtũnĩka mũvĩanĩ wa ũthũkũmi kana labour, vaa aitetheanĩsya na Geoffrey Kailuko. Nthĩnĩ wa myanya ĩĩ ya maminista na andĩki atũnĩka, ĩlembeta ya Ũkamba yoneka kũka namba itatũ kwa ateti ala maumĩte ĩlembetanĩ ĩĩ kũnewa ĩvuso. Vala esĩkĩe ta mũteti wĩsĩ kũtonga kw'oko kwa ateti ala mamũkwataa mbau na ĩvĩndĩ ya mũongo. Esĩkĩe kwa kũmatũva anyanyae na esĩkĩe kwa kũtonga kw'oko. Ũũ ũtekwatĩwa kwĩthĩwa wĩ mwĩso wa President William Ruto kũmatũva ateti angĩ ala manaũngamie nake kwa ĩvĩndĩ ya mũongo ũsakũaninĩ mũvĩtu kuma ĩlembetanĩ yĩĩ ya Ũkambanĩ. Huyu James ni mtu wa bidii jameni. Si ni mtu wa bidii? Mtanipatia ndio nifanye kazi na yeye. Nikipanga na huko apange na hapa. Ndio tufanye ile bottom up. Hebu nione kura ya James Mbaruka jameni. Ken Mulinge, Mũtongoi TV. County.